Kuv hais no rau peb cov ua niam ua txiv sawv daws na, Hmoob lub teb chaws, tej zaum kuv hais no yuav tshaj zog rau peb tsoom Hmoob sawv daws lawm, tab sis kom nej txhob tu siab rau qhov yeej muaj tseeb na. Nej muab cov no ntos rau keeb kwm meej meej cia sau cia los yog nej muab kuv cov lus no kaw cia os. Hauv ntiaj teb no tsis yog tsis pab Hmoob na, pab Hmoob 10 zaus nkaus. Zaum 11 no kuv yuav tsis hais rau qhov tsis zwm nyob rau hauv keeb kwm, nyob rau Washington. Thawj thawj zaug ntiaj teb pab Hmoob yog Ham Choj Txoov, 1933, muab teb chaws rau Ham Choj Txoov tswj thiab kav. Thaum ntawd tag nrho tsis tau muaj teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj li os. Nyob rau Kuam Tsawb, Yunnan, Hunan, Sichuan, muab teb chaws rau Ham Choj Txoov kom Ham Choj Txoov kav thiab tswj, rau qhov Hmoob nyob thoob plaws thaum ntawd lawm. Ham Choj Txoov tsis muaj ntawv, kev ntseeg, chij ntsuab ntxog, kev coj noj coj ua, tsis muaj kev noj kam haus, tsis muaj politics, tsuas muaj tsoom fwv thab ham tiv thaiv lub teb chaws xwb. Ham Choj Txoov tuav tsis tau plag ib teg. Xyoo 1933. Tas ntawd los mus tsis hais cov thawj coj tom qab no lawv tsis tau muaj lub zeem muag, yog los mus tuav teb chaws tsis tau muab official na. Los txog ntua txiv Phas Nyas Tub Npis Lis Foom, xyoo 1954, thaum ntawd lawv tu teb chaws Nplog, teb chaws Khab Mis thiab teb chaws Hmoob hu ua Mees Meub, muab kiag Mees Meub rau txiv Phas Nyas Tub Npis Lis Foom. Txiv Phas Nyas Tub Npis Lis Foom tsis muaj ntawv, chij ntsuab ntxog, kev coj noj coj ua, tsis muaj kev noj kam haus, los mus rau haiv neeg, tsis muaj politics, muaj thab ham thiab xwb, los mus tiv thaiv lub teb chaws, paub qhov pag voog xwb. Plag kiag ib teg thiab tsis muaj. Txuas ntxiv los rau txiv Nais Phoo Vaj Pov xyoo 1964, Nixon hais rau txiv Nais Phoo hais tias koj nres kiag koj tsim nyog muaj teb chaws lawm. Txiv Nais Phoo saib zoj, yus tsis paub kas mees, tsis muaj politics. Yog tsis muaj politics ces koj tsis paub txog ntaub ntawv kev ntseeg chij ntsuab ntxog kev coj noj coj ua, yus Hmoob hais lus Hmoob, noj li Hmoob, coj li Hmoob, ib puas tsav yam Hmoob. Txiv Nais Phoo Vaj Pov tsis muaj. Kev noj kam haus, CIA nchuav nyiaj ntxhua txiaj tuaj tsuam neeg tuag. Txiv Nais Phoo tsis muaj keeb kwm ntawm yus haiv neeg, ntaub ntawv kev ntseeg chij ntsuab ntxog kev coj noj coj ua, muaj kev noj kam haus, tsis muaj politics, muaj qhov pag voog los tiv thaiv lub teb chaws xwb, ces plag ib teg. Los txog ntua xyoo 1972, ua ntej Jerry lawv yuav tawm rov qab los mus rau teb chaws no, lawv twb mus nrog Maus Tsis Toos lawv sib tham tag txog lub teb lub chaw nyob rau sab South Indochina ntawd lawm. Jerry lawv hais rau txiv Nais Phoo tias koj coj cov Hmoob no mus nyob rau pem Sainyabuli kiag na, peb nyob tim teb chaws Thaib peb yuav xa txhua yam tuaj pab rau koj, es nres kom tau lub teb chaws rau Hmoob kiag. Txiv Nais Phoo saib zoj tsis muaj ntawv kev ntseeg chij ntsuab ntxog kev coj noj coj ua, muaj kev noj kam haus economy los mas tsis muaj politics thiab tsis muaj tus txawj ntse li thiab, muaj qhov pag voog los mas tib yam nkaus, plag thiab. Xyoo 94 tsis tau tso tseg vim rau qhov kho sib khi thaum xyoo 72 ntawd caw tag nrho Hmoob cov nav kas mees coj mus rau teb chaws Suav pem symposium, mus tham txog Hmoob lub teb chaws yuav nta Hmoob kom muaj teb chaws. Tag nrho cov Hmoob no mus nyias tau nyias ua nyias zaj xwb, mus txog tseem sib ceg ntawm ob tug ntawv, tus ntawv phaj hauj thiab tus ntawv las tees, mus sib ceg sib cav li tus me nyuam yaus, luag saib tsis tau kam, luag muab tso tseg. 96, 96, koj tos kuv tham tas qhov no kuv nrog koj tham. 96, lawv rov qab tuaj nrog txiv Nais Phoo tham kom txiv Nais Phoo rov qab mus teb chaws Suav. Mus txog teb chaws Suav, txiv Nais Phoo ho coj Nplog mus thiab, coj Xis Xub mus thiab, luag tsis tham lawm thiab rau qhov yog Hmoob teeb meem, cas koj tsis hais Hmoob teeb meem. Xyoo 99, 99, thaum Maiv Kaum thiab Lis Huas nkawd mus nruam sim nyob rau sab tim ub, tsoom fwv hauv ntiaj teb no hais kom txiv Nais Phoo coj tag nrho tsoom Hmoob sawv daws mus rau tom Washington, es mus txog luag yuav pab Hmoob na. Mus txog tod tsis muaj txoj hmoo, txiv Nais Phoo mob kiag lawm thiab. Thaum lub sij hawm sawv kom los mus sab laj nyob rau saum rooj sab laj, txiv Nais Phoo mus tsis tau rau hauv rooj sab laj li thiab. Ces xyoo 99 no ces yog zaum kawg luag pab Hmoob, hais txog ntawm txiv Nais Phoo sab na. Ho hais txog ntawm Paj Kaub, xyoo 79, lub sij hawm ntawd tsoom fwv no hais kom Paj Kaub mus ntsib Des Xiam Pheej nyob rau teb chaws Suav. Paj Kaub lawv mus ntsib Des Xiam Pheej lawv, lawv pab tau ib co khoom noj khoom haus 100 tsav yam tag nrho nyob rau teb chaws Khab Mis, 60 thas, kom mus coj los rau lub teb lub chaw ua noj ua haus. Tab sis ob tug Paj Kaub no, ib tug Paj Kaub Hawj ib tug Paj Kaub Muas, twb tsis tau muaj teb chaws los mus sib txeeb xiv dam naj, los mus sib txeeb lub hwj chim, ces tsis tau thiab, ces tsis mus ua txoj hauj lwm ces plag ib teg. 85, thaum no Reagan yuav pab kom muaj plaub lub teb chaws, plaub lub teb chaws, Hmoob yog ib lub teb chaws ntawm plaub lub teb chaws no. Thaum mus nrog luag sib tham saum rooj tag, luag sau kiag ib daim check lab lab dollar rau ib tug Hmoob tuav kiag ntawm tes no nqa los tsev coj los mus ua teb chaws. Tab sis coj los txog tsis muaj thooj nyiaj no coj los ua teb chaws. Tom qab no tsis paub tias luag pab pes tsawg caum lab tuaj ntxiv thiab. Peb lub teb chaws no muaj tag nrho, Hmoob tsis muaj lub teb chaws thiab. Xyoo 99, caw Paj Kaub tuaj txog ntua Washington. 99 caw Paj Kaub tuaj txog Washington. Luag tias kuv muab teb chaws hnub no rau koj, thaum twg los tau, tag kis thaum twg los tau, koj tsim nyog muaj lawm, koj muaj ntaub ntawv kev ntseeg chij ntsuab ntxog lawm, koj politics tuaj txog no lawm, tsis paub koj ua li cas. Koj muaj kev noj kam haus ntiaj teb yuav nta koj ua neeg lawm, koj muaj hais txog tsoom fwv los mus tiv thaiv lub teb chaws lawm, tab sis koj yuav tswj thiab yuav kav koj lub teb chaws li cas? Paj Kaub tsis paub kas moos ne, tsis paub tswj thiab kav lub teb chaws daim qauv ne. Ces luag tias ces luag xav thiab ces plag. Tag nrho yog 11 zaug nkaus lawm, ces luag yeej paub meej meej na hais tias Hmoob ua tsis tau, zaum no luag yuav ua rau Hmoob no na.